שלום עליכם טייערע אידן צו א פרישע ווידיאו, כ'האב געהאט אזא שטיקל לענגערע break דא, עס קומט פרישע חידושים דא, א נייע website, איבערגעפרישטע courses, און נאך מערערע זאכן אין די pipeline hopefully. איך וויל דא touch ן אויף די subject פון SpaceX. פאר SpaceX האט געהאט איר launch, פאר SpaceX האט געהאט איר IPO, ס'איז געווען אין די אנהייב June, האב איך ארויסגעלייגט א ווידיאו מסביר זיין אז די IPO פון SpaceX וויאזוי ס'קען זיין אז ס'גייט אויסקוקן, אז ס'גייט זיך אנהייבן מיט א פאפ, ווען SpaceX גייט אנהייבן צו trade ן גייט זיין א פאפ אין די פרייז, but ס'איז אנצונעמען so at least איז דא א שטארקע chance אז שפעטער זאל עס שטארק פאלן אין פרייז, ס'זאל אראפקומען פון די פאפ. יעצט אוודאי א גוטע feeling אז ס'האט זיך אויסגעשטעלט ממש אזוי ווי איך האב פאראויס געזאגט אז ס'האט זיך אנגעהויבן מיט א פאפ, יא ס'האט זיך אנגעהויבן דארט אינמיטן June, די פרייז וואס דו האסט געקענט באקומען אויב האסטו געקויפט די סטאק פאר די IPO, נאך פאר ס'איז געגאנגען אויף די market, אויב ביסטו געווען פון די גליקליכע חברה וואס האבן באקומען די סטאק פון פארדעם, וואלסטו ווען געצאלט one thirty five פאר א share. די market האט זיך געעפנט בערך ביי one fifty, איינמאל ס'האט אנגעהויבן צו trade ן אויף די market אין פרייטאג, ס'איז ארויפגעפארן צו one sixty, און די נעקסטע פאר טעג איז עס ארויפגעפארן ביז בערך two twenty five. זייער א שיינע pop, but פון דארט און ווייטער איז עס נאר אראפגעפארן. ס'האלט יעצט, ס'איז אראפגעפאלן צו צווישן one ten און one twenty. Basically ס'איז געפאלן מיט האלב פון ווי ס'איז געווען ביי די peak. אויב ביסטו געווען פון די וואס האבן עס געקויפט אפילו נאך פאר ס'האט אנגעהויבן צו trade ן, און האסט באקומען די מורא'דיגע גוטע פרייז פון one thirty five, דעמאלטס האט עס אויסגעזען מורא'דיג גוט, ווייל דו האסט שפעטער געזען ווען די פרייז פארט ארויף. But יעצט קענסטו עס אפילו קויפן פאר ביליגער ווי one thirty five. יעצט וואס מיינט עס? ס'מיינט אז איך בין א נביא? ס'מיינט אז איך קען מאכן predictions אויף סטאקס? Definitely נישט. נו וואזשע דען? Common sense האט געזאגט אז ס'דא א הויכע probability אז אזוי גייט געשען. מ'האט נישט געוואוסט אויף זיכער. מ'קען נישט וויסן אויף זיכער קיין זאכן, אייביג קען געשען זאכן אנדערש ווי מ'מיינט. But די probability, די chances אז ס'זאל געשען אזוי איז זייער הויך. און אזוי ווי איך האב דעמאלטס מסביר געווען, ס'איז נישט unique צו SpaceX. ס'איז א זאך וואס געשען זייער אסאך מאל מיט IPOs, specially די IPOs וואס די excitement איז זייער שטארק. ווען ס'איז דא א שטארקע excitement ארום א זאך, איז אנצונעמען אז ווען ס'הייבט אן צו trade ן זאל די פרייז ארויפפארן, ווייל again, די demand איז זייער שטארק, און אטאמאטיש וועלן מענטשן צאלן אפילו מער, ס'ווערט אזא ווילדע hype אין די market, און מענטשן גייען אפילו אוועק צאלן מער ווי זיי וואלטן אוועקגעצאלט אין אנדערע צייטן. נאך א זאך דארף מען געדענקען, די supply איז געווען קליין, אזוי ווי איך האב דעמאלטס אויסגעשמועסט, די supply איז געווען בערך 5%, נישט מער ווי בערך 5% פון די shares פון SpaceX איז געווען available צו trade ן. א קליינע supply, א גרויסע demand, common sense, ס'מאכט sense אז ס'זאל pop ן, but שפעטער ווען די demand, ווען די excitement פאלט, און די supply ווערט גרעסער, זאל עס צוביסלעך זיך בארואיגן. יעצט גראדע די supply איז נאכנישט גרעסער געווארן, ס'גייט יעצט זיין earnings אין August four, און נאך די earnings גייט די supply לכאורה ווערן היבש גרעסער, so אויף די מינוט די געפאלענע פרייז קומט נאכנישט וויבאלד די supply האט exploded, but מער אז די demand איז געפאלן, מ'דארף אויך געדענקען, איינע פון די reasons פארוואס SpaceX האט געהאט אזא גוטע צייט גלייך אין אנהייב, איז געווען וויבאלד די NASDAQ 100, די NASDAQ 100 איז די index fund וואס follow ט די 100 גרעסטע סטאקס אויף די NASDAQ exchange, די index fund האט אפגעמאכט מיט SpaceX אז זיי גייען איר ארייננעמען אין איר אינדעקס, יא די אינדעקס האט 100 סטאקס, זיי האבן אפגעמאכט מיט SpaceX אז זיי גייען איר ארייננעמען אנדערש ווי געווענליך, געווענליך איז דא א שטיקל צייט וואס מען ווארט וואס מען וואס א נייע קאמפאני וואס הייבט אן צו trade ן, געווענליך איז דא א שטיק געוויסע rules און regulations וואס זיי דארפן דורכגיין כדי זיי זאלן אריינגיין אין די NASDAQ 100, דא ביי SpaceX האבן זיי געמאכט א געוויסע unique deal אז זיי גייען עס יא ארייננעמען פריער ווי געווענליך, וואס דאס אליינס האט אויך גורם געווען א היפשע demand, ווייל מ'דארף געדענקען אז ווען די NASDAQ 100 נעמט אריין א געוויסע סטאק, צווינגען זיי פאר מיליאנען מענטשן צו קויפן SpaceX. וואס געשען ווען די NASDAQ 100 נעמט אריין א סטאק? די אלע index funds, די funds וואס follow ען די NASDAQ 100 אינדעקס, וואס follow ען זיי? זיי follow ען, זיי קויפן basically די 100 סטאקס פון די אינדעקס. So אויב די אינדעקס האט צוגעלייגט א פרישע סטאק, זענען די funds געצווינגען צו גיין קויפן די פרישע סטאק. But again, דאס איז שוין געשען. ס'איז טאקע געווען א מורא'דיגע זאך, SpaceX האט געמאכט א גוטן deal מיט זיי, but דאס איז שוין געשען, מ'האלט שוין נאכדעם, די NASDAQ 100 האט איר שוין אריינגעלייגט אין איר אינדעקס, so again, די demand אויף די מינוט, נישט דא קיין מורא'דיגע excitement יעצט, וואס זאל זיין, וואס איז אזוי exciting about it, ס'איז זייער א איבערגעשטעלט, זייער א overvalued קאמפאני, אויף די מינוט זענען זיי נישט profitable, חלומות און פלענער האבן זיי זייער גוטע, און איך מאך זיי בכלל נישט אוועק, איך ווייס נישט וואס גייט זיין אין די future, but אויף די מינוט איז נישטא עפעס מורא'דיגע זאך וואס זאל מאכן excited investors. פון די אנדערע זייט, האט דאך געשמועסט, די supply גייט נאר ווערן גרעסער. But אזויפיל לאמיר יא געדענקען, למעשה גייט יעצט קומען earnings אין August four, און earnings איז אייביג א צייט וואס ס'קען קומען surprises. ווען א קאמפאני געט ארויס איר earnings report, זייער אסאך מאל האבן זיי געוויסע surprises וואס זיי פארציילן, און יא, איינמאל מען הערט די surprises, change ט זיך די picture. איך זאג נישט וואס גייט זיין ווייטער מיט די SpaceX סטאק, קען עס וועט ארויפשיסן, קען עס וועט אראפשיסן, קען עס supply וועט אינגאנצן אונטערברענגען, ס'קען זיין אבער די earnings וועלן זיך קומען מיט מורא'דיגע surprises, עס וועט ממש ארויפשיסן די סטאק, I have no idea. But די main point צו געדענקען איז, IPOs, specially די IPOs וואס האבן א שטארקע ווילדע hype ארום איר, יא, ס'איז זייער, די עולם רעדט דערפון, מ'איז מורא'דיג excited, Watch וואס דו טוסט, גיי נישט אריין אינגאנצן אין די קאמפאני, ווייס אז זייער אסאך מאל ווען דו ווארטסט אביסעלע צייט קענסטו קויפן די זעלבע קאמפאני, די זעלבע סטאק, פאר אסאך. א ביליגערע פרייז.